نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال ketujuh, sebab anda mampu meninggalkan tadbir itu adalah kerana penglihatan haloba itu adalah kuasa dan kudrat Allah Ta'ala pada sekalian alam ini, dan dialah yang mentadbirnya, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 255. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Artinya tidak ada Tuhan melainkan Dia yang hidup kekal lagi terus menerus berdiri mengurus makhluknya, yakni memelihara alam semesta. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala itulah Tuhan yang sebenar, yang hidup mentadbirkan langit dan bumi. Apabila anda mengetahui bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mentadbirkan dunia ini dan akhirat, mentadbirkan dunia ini dan akhirat dengan memberi rezeki kepada hambanya di dunia ini dan memberi pahala di akhirat, maka hendaklah anda berserah dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam apa juga pekerjaan yang anda lakukan. Jangan sekali-kali anda melawan qadar dan qada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kerana orang yang muslim melihat sesuatu yang ditadbirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah bagus, meskipun tidak disukai oleh nafsunya. Kelapan, sebab anda berupaya meninggalkan tadbir adalah kerana anda telah mengetahui bahawa anda disuruh berbuat ibadat selagi hidup, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Hijr ayat 99. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Artinya, dan sembahlah, yakni berbuat ibadahlah Tuhanmu sampai datang kepadamu yakin. Apabila anda menumpukan perhatian anda, yakni hati anda, kepada berbuat ibadat, akan dapat mencegah anda daripada tadbir nafsu anda sendiri. Sesungguhnya pada setiap waktu seorang hamba itu ditentukan berbuat ibadat. Oleh sebab itu, orang mukmin begitu berhati-hati mengerjakan ibadat sehingga dia lupa mentadbirkan nafsunya dan segera dia melarikan diri daripada apa yang digemarinya. Ini kerana dia tahu bahawa dia disuruh berbuat ibadat sehingga mati sebagai bekalan di akhirat nanti. Berkata Syekh Abu Hasan rahimahullahu ta'ala, wahai orang yang suka berbuat ibadat ke arah jalan yang terlepas daripada azab, semoga beroleh kurniaan Tuhan Rabbul Arbab, sedikitkanlah melihat apa yang berkaitan dengan hal keadaan anda jika anda ingin terbuka mata hati, yakni pandangan batin anda untuk melihat asrar malakut, yakni rahsia-rahsia halus yang dalam lagi ghaib milik Tuhanmu. Kesembilan, sebab anda berjaya meninggalkan tadbir itu adalah kerana anda mengetahui bahawa adalah hamba yang dijaga, bahawa anda
adalah hamba yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Lazimlah seorang hamba itu tidak perlu bersusah payah menjaga dirinya, kerana sudah ada orang yang menjaga dirinya serta mempunyai sifat ketuhanannya yang maha pemurah. Ini kerana ruh maqamul ubudiyah. Ini kerana ruh maqamul ubudiyah itu yakin dan percaya dengan Allah Subhanahu wa taala dan menyerahkan dirinya kepadanya. Jika ada dua orang yang menjaganya, pasti salah seorang daripadanya menyalahkan seorang lagi yang takbir bersama Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, seseorang hamba itu disuruh berbuat ibadat, yakni khidmat semata-mata kepada Tuhannya yang memberinya rezeki yang berupa kurniaannya. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Taha ayat 132. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk. Artinya, dan suruhlah keluargamu mendirikan salat dan bersabarlah dalam mengerjakannya. Kami tidak meminta rezeki kepadamu, kamilah yang memberi rezeki kepadamu. Firman Allah Subhanahu wa taala tersebut menjelaskan bahawa anda mengerjakan ibadat, yakni khidmat untuk kami, dan kami memberi anda rezeki. Kemudian kata musannif ke-10. Okey, kita sambung lagi. Lambat mau habis ni. 10 poin yang didatangkan oleh Imam Ibn Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala tentang bagaimana kita boleh membuang, mencabut, meninggalkan perasan diri kita, ya kan? Nah, boleh guna istilah perasan saja senang kan? Perasan kita mempunyai daya dan upaya sehingga kita tidak berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, pemilik daya upaya yang sebenar. Jadi, gunakan istilah perasan, senang itu, kan? Nah, jadi kita sebut sudah, pada hakikatnya jika musannif mau membincangkan tentang itu, memadai satu, mau paham sudah kita kan. Nah, tapi dia mendatangkan 10 poin. Nah, di sana gambarannya menunjukkan bahawa hal mencabut, membuang, ya, perasan itu daripada hati kita adalah sesuatu yang penting. Jelas ya? Jika tidak penting, tidak mungkin musannif sampai mendatangkan 10 poin. Kita pun berbincang tentang ini lama sudah. Rasa lambat saja mau habis tentang ini. Nah, ya. Jadi sejauh mana pentingnya, nah itu kita bercakap sudah, kita sebut sudah. Ya, penting kerana jika tidak buang perasaan itu, dia nanti membawa kita kepada kesyirikan. Dia nanti membawa kita kepada kemunafikan. Mungkin saja dia membawa kita kepada kefasikan. Yang semuanya itu merupakan penyakit kepada iman atau penyakit kepada hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, yang namanya syirik, yang namanya nifak, yang namanya fasikan. Nah, itu semuanya penyakit. Dari sudut akidah, nah itu penyakit kepada iman. Dari sudut adab, nah itu penyakit yang merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dalam konteks manusia dengan manusia pun ada penyakit yang merosakkan hubungan. Jangan main. Cemburu berlebihan. Nah, itu penyakit yang boleh merosakkan hubungan, tahu kah? Ya, paham betul. Nah, kau cemburu berlebihan, lampau-lampau saja. Nah, itu boleh merosakkan hubungan.
Nah, nanti suami kau pun cemburu berlebih-lebihan, melampau-lampau saja. Nah, itu pun boleh merosakkan hubungan. Itu contoh. Faham tak? Nah, jadi dalam urusan kita dengan Allah Subhanahu wa taala pun sama saja. Ya, boleh merosakkan hubungan kita. Apa? Nah, perangai ini. Apa? Perasaan yang kita sebutkan tadi. Ya, perasaan kita mempunyai daya dan upaya. Padahal kita sebenarnya lemah, selemah-lemahnya. Ya kan? Kau buku sudah sila? Okey sudah? Sikit. Ini malam kita sepak lagi. Malam kami terajang sudah. Okey. Mengacau saja kerjanya. Kan? Okey, nah. Jadi Walid sebut berulang-ulang, Walid harapkan kita faham ya. Dan itu sememangnya itu sememangnya menjadi poin dalam kajian kitab ya. Jadi dalam arti kata yang mudah, kajian kitab itu antara lain adalah melihat mengapa musannif membincangkan hal ini. Nah, itu. Ya kan? Nanti kita kajian kitab-kitab lain. Mengapa musannif mengatakan begini? Nah, itu bentuk-bentuk kajian kitab. Nah, jadi atas nama kajian kitab itu Walid menyebutkan mengapa musannif sampai-sampai untuk tentang ini mendatangkan 10 poin. Padahal memadai 1 poin kita faham sudah. Ya. Nah, musannif mendatangkan 10 poin. Nah, itu menunjukkan betapa pentingnya untuk kita membebaskan, membuang, cabut perasaan itu daripada diri kita. Ya, dan kembalikan perasaan itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Okey. Jadi untuk poin-poin berikutnya kita sambung poin berapa? Poin yang ke-7. Kata musannif rahimahullah taala. Sebab kamu mampu meninggalkan tadbir itu. Nah, sebab kamu mampu meninggalkan tadbir. Nah, hari ini tadbir itu Walid maknakan dengan perasaan. Boleh? Nah, sebab kamu mampu meninggalkan perasaan itu, tadbir perasaan itu adalah kerana penglihatan haloba adalah kuasa dan kudrat Allah Subhanahu wa taala pada sekalian alam ini. Nah, poinnya penglihatan haloba. Apa itu? Penglihatan. Nah, penglihatan. Bukan ada banyak terjemahannya. Penglihatan artinya apa yang kita lihat. Nah, itu penglihatan. Apa yang kita nampak, apa yang kita boleh lihat, apa yang kita boleh nampak. Itu penglihatan. Kemudian, itu yang betulnya. Walid sedang berfikir itulah, tak habis lagi. Kan? Maksudnya penglihatan itu kita yang melihat, betul lah. Jadi penglihatan kita. Nah, kalau kitab klasiknya ditulis hamba, kan? Nah, hamba itu adalah kita. Berartinya kita melihat kepada kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kita melihat kepada kudrat Allah Subhanahu wa taala. Jangan melihat kepada upaya kita. Itu. Jadi perkataannya di sini, di sana juga haloba kan? Hamba, coba baca. Bukan haloba di situ kan? Hamba, betulkan perkataan. Jadi tidak ada haloba. Ini yang mengalih bahasa ini pun pening dia. Nah, sebab itu kita datangkan setiap orang 2 kitab. Jawi ada, Rumi ada. Jadi berhati-hati. Kita tidak boleh mengharapkan alih tulisan ini saja.
Banyak kesalahan sudah kita jumpa. Nah, ini salah satunya. Okey. Jadi balik kita. Sebab kamu mampu meninggalkan tadbir, perasan itu, perasan diri gitu kan. Perasan itu adalah kerana penglihat hamba itu adalah kuasa dan kudrat Allah Ta'ala pada sekalian alam ini. Nah, bahasa mudahnya, hamba itu melihat kepada kuasa. Melihat kepada kuasa artinya melihat kepada kudrah. Nah, dia pun sebut kudrah di kemudian kan. Melihat kepada kuasa, melihat kepada kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada sekalian alam ini. Nah, melihat kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada sekalian alam ini, nah, artinya melihat kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sempurna pada sekalian alam ini. Kudrat pada Allah diterjemahkan dengan makna kuasa. Betul? Betul kan? Kudrat pada hamba dimaknakan dengan apa? Fas? Upaya. Tadi kau sebut lain mula-mula. Aku dengar bah. Telinga aku 16 tahukah? Bukan 2 saja. Kau nampak 2 saja telingaku. Tapi sebenarnya telingaku 16. Telinga tokong Hindu. Jadi aku dengar kau sebut tadi. Salah sudah Fas. Okey. Jadi di sini terjemahannya adalah kuasa, kemudian disebut kudrat. Hakikatnya kudrat adalah kuasa. Kuasa adalah makna bagi kudrat terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upaya adalah makna bagi kudrat hamba. Jelas ya? Nah, jangan kita pada bila-bila masa pun, pada keadaan apapun, terjemahan itu adalah terjemahan yang penting supaya kita tidak terjebak kepada istilah-istilah syubhah terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okey? Jadi katanya, salah satu sebab kita mampu, kita boleh meninggalkan perasaan diri yang kita maksudkan adalah kita melihat kepada kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha sempurna ke atas sekalian alam. Ya. Jadi sekalian alam itu sangat luas. Ya, sebagai maklumat, sebagai ilmu bagi kita, alam Allah Subhanahu wa Ta'ala ini sangat luas. Nah, kita berada di satu juzuk alam yang disebut sebagai alam syahadah, alam nyata. Nah, di sebalik alam nyata itu ada lagi alam ghaib. Ada lagi ghaib di atas ghaib, di atas ghaib, di atas ghaib yang kita tidak tahu. Faham tak, Mizi? Jul baru belajar tahu. Rupanya di sebalik alam nyata ini ada alam ghaib namanya Jul. Ada kan? Nah, dalam alam ghaib itu ada alam ghaib lagi bah, yang kita tidak tahu. Nah, itu sebagai gambaran untuk menunjukkan makna Rabbil Alamin. Ya. Allah Subhanahu wa Ta'ala menggunakan Al-Qurannya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala menggunakan istilah Rabbil Alamin. Perkataan alamin. Rabb dengan makna mentadbir ya. Rabbil Alamin. Nah, Rabbil Ain ya. Alamina. Nah, Allah SWT menggunakan perkataan macam itu bah. Alam. Kalau bacanya alam. Padahal jika satu disebut alam saja. Macam itu saja. Ain lam mim. Alam. Padahal di sini Allah SWT menambahkan perkataan alif. Nah, itu menunjukkan dalam kaedah tafsir ya, menunjukkan bilangan alam yang tidak terbilang, kata para ulama. Faham tak? Nah, Rabbil Alamin itu. Jadi menunjukkan alam yang tidak terbilang. Mungkin saja. Nah, di sini alam nyata. Di sini alam ghaib. Di sini alam ghaib. Yang ghaib itu banyak. Faham tak? Nah, kita cuma berada di sini. Sikit-sikit kita belajar sekarang menembusi ini. Betul? Kan? Mudah-mudahan sikit-sikit kita tembus lagi. Mudah-mudahan saja. Paham tak? Nah. Jelas ya? Nah, tapi sekurang-kurangnya
kita menyebut induk alam. Ya, Walid ajar sudah kamu orang, induk alam. Malakut, Jabarut, lagi? Lahut, lagi? Nasut, lagi? Hah? Misal. Keenam, imtisal. Okey, habis kan? Ada lagi satu kan? Apa? Hah? Syahadat. Nah, ini induknya alam. Ya. Malakut, Jabarut, Lahut, Nasut, Misal, Imtisal, Syahadah. Nah, kita berada di sini. Ya. Kita berada di sini, di alam syahadah. Walau bagaimanapun, kita diberikan gambaran. Nah, itulah imtisal. Contoh, Allah menyebut Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah memberikan kepada kita gambaran tentang alam yang begitu banyak ditadbir oleh Allah SWT. Nah, itulah dipanggil imtisal. Kan? Allah SWT memberikan gambaran tentang neraka, tentang azab, tentang syurga dan sebagainya. Itu imtisal. Faham tak? Ya, jadi imtisal itu sifatnya dalam bentuk gambaran. Nah, contoh Allah memberikan gambaran syurga. Jadi pertanyaan, apakah syurga itu wujud atau tidak? Nah, wujud bah. Syurga itu wujud. Jika tidak wujud, bagaimana Allah SWT memberikan imtisal? Nah, berarti syurga itu satu alam. Faham tak? Nah, ini kaedah tafsir, nanti kamu orang belajar. Nah, di sana ada lagi alam misal. Kan? Al-misal adalah alam tunjuk ajar yang diberikan oleh Allah SWT kepada sekalian makhluknya. Kan? Maka sekalian makhluk mengikut tunjuk ajar Allah SWT. Sekalian makhluk mengikut mengikut garis, mengikut acuan yang telah ditetapkan oleh Allah SWT. Nah, acuan pun boleh juga. Misal. Ya. Maka ular mengikut acuannya, burung mengikut acuannya, tumbuh-tumbuhan mengikut acuannya. Kan? Nah, kecuali dua makhluk saja, jin dengan manusia. Ada yang mengikut acuannya, ada yang tidak mau mengikut acuannya. Nah, itu. Okey. Dan yang lain-lain belum ada kepentingan untuk memberikan pencerahan. Disebut saja dulu. Okey. Naik. Alam roh. Nah, alam roh itu di sisi lain. Sisi pandangan lain. Pada hakikatnya, nah semua itu alam roh. Malakut, Jabarut, Lahut, Nasutnya itu semua alam roh. Ya. Perbincangannya itu sisi lain. Okey? Jadi itu adalah juzuk daripada induknya alam ini. Nah, ini induknya. Faham tak? Ini induknya. Jadi kalau mau dipecahkan nanti banyak ini. Dalam alam malakut mungkin pecahnya lagi berapa. Dalam alam Jabarut, nah pecahnya berapa. Lahut begitu juga. Ya, sampai-sampai kita di alam syahadah itu pun ada pecahnya lagi. Tahu kan? Ya? Ada yang disebutkan oleh para ulama alam syahadah bil ghaib. Alam syahadah ghaib, alam ghaib bil syahadah. Nah, itu perbincangan para ulama ya, kita jangan terlibat. Nanti kita pening saja. Kan? Seolah-olah syahadah campur ghaib. Nah, begitu. Ada ghaib saja. Ada ghaib campur ghaib. Nah, ini kalau mau dibincang habis masa kita begitu saja. Ya. Ada syahadah campur ghaib, ada ghaib sahaja tanpa syahadah, ada ghaib campur ghaib. Ingat? Nah, mau bincang macam mana kau itu? Ghaib campur ghaib.
Macam matematik gitu kan. Ghaib campur ghaib, XY. Ha. Ha? Nah, jadi itu Walid sebut di sini, yang Walid sebut surah ini adalah induk kepada alam. Ya, berarti ada yang kecil-kecilnya. Nah, itu. Okey. Jadi balik kita, antara sebab kita boleh meninggalkan perasan diri itu adalah kita melihat kepada kudrat Allah Subhanahu Wa Taala pada sekalian alam. Kudrat ai kuasa. Kita melihat kepada kuasa Allah Subhanahu Wa Taala pada sekalian alam. Sungguh Allah berkuasa. Ya. Ketika orang tidak mau hujan, nah Allah boleh saja mendatangkan hujan. Pakistan banjir, mati ribu-ribu orang, hanyut ribu-ribu rumah, musnah harta benda, jumlahnya bilion-bilion. Nah, apakah orang Pakistan itu mau banjir? Mereka pun tidak mau kan? Apalagi sampai musnah harta benda, mati ribu-ribu orang, mereka pun tidak mau. Tapi itulah kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas ya? Jadi kita tidak perhatikan. Nah, itu maksud. Ya, apakah kita tidak perhati alam ini yang menunjukkan kepada kita maha berkuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang mau tsunami, musnah harta benda, ya, mati orang banyak, siapa yang mau? Tidak ada siapa yang mau, betul kan? Nah, ketika Allah Subhanahu Wa Taala menghendaki, kerana kuasanya yang maha sempurna, nah tetap berlaku. Nah, orang mau apa? Mau mencegah tsunami, tidak boleh. Kan? Nah, orang cuma mencipta satu alat namanya boya saja, boya. Kita satu alat namanya boya yang boleh memberi amaran tsunami, katanya. Kan? Nah, alat itu canggih, sangat canggih. Ya, dia boleh memberi amaran tsunami dalam tempoh 48 jam sebelum tsunami. Nah, itu boleh baca artikelnya. Jepun, kerajaan Jepun, saintis Jepun telah membina satu alat yang boleh mengesan tsunami dalam tempoh 48 jam. Berarti sebelum tsunami sampai ke darat itu 48 jam, nah alat itu boleh mengesan sudah. Akan datang tsunami, akan berlaku tsunami. Nah, baru-baru ini datang tsunami, alat itu pun tidak tahu. Tidak memberi amaran, tiba-tiba tsunami saja. Nah, mereka declare apa? Itu adalah tsunami bawah. Tsunami bawah air, paras bawah air ke apa? Jadi seolah-olahnya, kan? Seolah-olahnya air begini, air laut begini, ini air laut ya. Nah, ini kita katakan daratan, kan? Jadi di bawah tsunami bukan datang begini. Oleh kerana itu buaya yang namanya buaya ini tidak dapat mengesan. Jadi datang dari mana? Datang dari bawah bumi. Nah, seolah-olahnya datang begitu tsunami-nya. Nah, nanti mau buat apa lagi? Buaya baru kah? Nah, tidak tahu. Nah, itu kuasanya Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah. Siapa yang boleh mendatangkan semua itu? Tidak. Nah, itulah maksudnya, ya, hamba melihat, kita hamba ya, melihat kepada kudrat atau kuasa Allah Subhanahu Wa Taala ke atas sekalian alam. Nah, itu kita melihat kepada yang lain. Melihat kepada diri kita sendiri saja memadai sudah. Betapa berkuasanya, maha berkuasanya Allah Subhanahu Wa Taala. Ya kan? Faham betul? Ini hari kau makan apa? Ayam. Kau berak keluar ayam kah? Ya kan? Nah, maha berkuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang ada di dalam perut kita? Kita makan ke sini kan? Nah, tidak ada mesin di situ, ada gigi kita saja. Nah, kau ada gigi, Walid yang tiada gigi. Okay? Nah, masuk. Ada mesin kan di dalam yang proses. Kan? Proses apa? Itu adalah proses. Jadi berlaku proses apa yang dipanggil penguraian. Ya? Proses penguraian.
daripada makanan yang kita makan itu ada vitamin A, ada vitamin B, ada vitamin C, macam-macam vitamin aku pun tidak tahu. Betul kan? Nah, diproses. Vitamin A dihantar ke mata, vitamin C dihantar ke kulit, vitamin D dihantar ke jantung, vitamin K, nah aku pun tidak tahu, ya kan? Nah, proses itu berlaku. Faham kah? Yalah. Nah, last kali yang keluar itu adalah hempas saja. Nah, itu yang tidak berfaedah. Mungkin makhluk lain yang mengambil faedahnya. Cacing kah, ulat kah, pokok kah, jadi baja. Ya kan? Faham kah? Nah, persoalannya, mesin apa yang ada di dalam perut kita begitu canggih ya, boleh memproses seperti mana yang kita sebutkan tadi. Paham nggak? Ada jawabannya, betul. Kau ada jawaban nggak? Mesin apa aku tanya tadi? Nah, apa jawabmu? Ya? Mesin apa? Mesin apa yang ada di dalam perutmu? Kau makan ayam, keluar tahi bukan keluar ayam. Kan? Mesin apa di dalam perutmu, Fas? Kau makan buah mangga, buah plum, tapi tidak keluar buah mangga, tidak keluar buah plum. Nah, mesin apa di dalam perutmu? Blender. Nah, blender tidak mengagihkan, tidak menguraikan vitamin itu. Nah, berarti kau gagal sudah jika blender. Kalau bukan blender apa? Mesin apa di dalam perut kau? Mesin apa di dalam perut kau? Mimi. Mesin apa di dalam perut kau? Mesin tebu? Mesin simen? Nah, itulah mesin qudrat Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kulit mau relate dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala ke atas diri kita itu. Faham enggak? Nah, itulah mesin kuasa Allah Subhanahu wa taala yang maha sempurna. Faham Mimi? Nah, kau kurang makan sayur ya. Nah, ke depan mata kau rabun saja. Kenapa? Tidak cukup vitamin K. Betul, Pak? Macam si rantau. Nah, sekarang matanya 4 sudah. Sikit hari lagi 6. Kerana dia memang tidak mau makan sayur, Pak. Paksa saja. Kau makan rantau. Betul bertanya dia. Jika kau tidak paksa, dia pun tidak makan sayur. Kayak tepi-tepi. Inilah penyakit kemurang, sebab itu mata cepat rusak. Faham tak? Nombor 1, nombor 2, tengok telefon. Tutup selimut semua. Kat telefon. Itulah. Faham tak? Mesin apa tu? Nah, mesin kudrat Allah Subhanahu wa taala yang maha sempurna. Atau terjemahannya, mesin kuasa Allah Subhanahu wa taala yang maha sempurna. Betul kan? Nah, sebahagian daripadanya diproses masuk ke darah, jadi darah kita. Oh, Masya Allah, canggih. Memang canggih. Kecanggihan itu berada di mana? Kecanggihan itu berada di dalam perut kita saja. Kecanggihan itu, kehebatan itu berada di dalam perut kita saja, Jul. Kau makan segala apa, nah keluarnya jadi hempas yang tidak dipakai. Yang lain sebahagiannya menjadi vitamin, zat-zat yang diperlukan kepada tubuh badan kita. Paham? Nah, mesin canggih, betul kan? Nah, mesin canggih itulah kuasa Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Jadi kita tidak nampak ke itu. Kita tidak lihat ke itu. Nah, mungkin saja kita nampak, mungkin saja kita lihat, tetapi kita tidak fikir. Sebab itu ku ajar sudah dari awal, hidup perlu kepada 2 perkara. Fikir dan zikir. Nah, jelas sudah itu. Ya. Nah, itu di antara hal yang perlu kita fikir. Termasuk hal yang perlu kita fikir. Nah, apabila kita fikir, nanti akan menjadikan kita zikir. Betul kan, Jul? Paham sila?
Okey. Dan katanya, dan dialah yang mentadbirnya, dan dialah ay Allah Subhanahu wa taala. Dan dialah ay Allah Subhanahu wa taala yang mentadbirnya. Apa? Mentadbirnya, nya dhamirun mustatirun ilaih, mentadbir semesta alam. Dan dialah yang mentadbirnya ay semesta alam. Nah, betul. Allah mentadbir semesta alam. Nah, kita berada di dalam alam syahadah. Dalam alam syahadah itu ada ghaib ghaib campur syahadah, betul? Nah, yang ada di dalam perut kita itu ghaib. Betul kan? Kau cuma nampak kuasa Allah SWT melalui alat yang namanya perut kita. Nah, itu dipanggil ghaib bisyahadah. Ada yang ghaib saja. Ada yang ghaib bisyahadah. Ada yang syahadah bil ghaib. Nah, walaupun kamu orang tidak sampai peringkat itu pengajiannya, nah, jangan cuba-cuba mau cari. Jadi kamu orang gila. Tengok-tengok mizi jalan seluar pun tidak pakai wang. Susah nanti. Kan? Kita mau tangkap dia, dia lari. Kita mau tangkap dia, dia lari. Oh, susah kira juga kan? Okey. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 255. Nah, tentang hal ini kita dirujukkan kepada surah Al-Baqarah, ayat Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, surah Al-Baqarah ayat 255. Tentang apa itu? Tentang kudrat Allah Subhanahu wa taala, ya, yang mentadbir semesta alam secara sempurna. Nah, itu. Ya. Apa? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa hu al hayyul qayyum. Nah, ini untuk ilmu hikmat, ini satu fadilat besar ini. Kan? Kalau disebut ayatul kursi, nah baca ayatul kursi dengan 9 waqaf. Nah, hikmatnya sangat besar. Okey. Apa maksudnya? Tidak ada Tuhan melainkan Dia. Ya. Tidak ada Tuhan melainkan Dia yang hidup kekal lagi terus menerus berdiri. Terus menerus berdiri mengurus makhluknya, yakni memelihara alam semesta. Nah, jadi ayat ini menjadi dalil, antara dalil menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala mentadbir alam semesta. Jelas ya? Nah, termasuk kita itu termasuk juzuk daripada alam semesta. Kan? Kita, diri kita manusia ini, yang kita sebut sudah alam semesta itu namanya syahadah. Ya, kita adalah satu juzuk daripada makhluk pada alam syahadah. Faham kah? Nah, alam itu ditadbir oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana mungkin kita makhluk tidak ditadbir oleh Allah SWT. Justru itu, buang perasaanmu. Ya, buang perasaanmu. Cabut perasaanmu. Gantunglah dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu lah. Kemudian kata musannif, jadi Allah Subhanahu wa taala itulah Tuhan yang sebenar. Ya. Jadi oleh itu. Jadi oleh itu Allah Subhanahu wa taala itulah Tuhan yang sebenar, yang hidup mentadbir langit dan bumi katanya. Nah, ini kalau dalam balaghahnya dipanggil taukid. Taukid ala Allah. Ayat taukid, ayat untuk memperkuatkan. Nah, memperkuatkan apa? Nah, jika kita mau faham, memperkuatkan fahaman kita. Jika mau yakin, memperkuatkan keyakinan kita. Nah, begitu. Ya, itu dipanggil ayat taukid. Itu dalam ilmu balaghah. Orang tidak belajar lagi sudah balaghah itu. Nah, itu pun mau dakwah dia lebih hebat daripada ulama-ulama sebelumnya. Kan? Ini kelompok-kelompok Wahabi ini. Balaghah pun tidak tahu. Bahkan kitab Arab pun dia tidak tahu baca setengah-setengah itu kan. Allah, Masya Allah. Okey.
Jadi katanya Allah Ta'ala itulah Tuhan yang sebenar, yang hidup, mentadbir langit dan bumi. Taukid. Nah, jadikan itu sebahagian daripada keyakinan kita. Jadikan itu sebahagian daripada pegangan kita. Jadikan itu sebahagian daripada sesuatu yang mengikat, menambat pada perasaan kita. Nah, itu taukid. Kan? Jangan sampai perasaan kita itu kosong, tidak tahu apa. Nah, rupa-rupanya dalam perasaan kita perlu ada keyakinan Allah Ta'ala Tuhan yang sebenar, yang hidup, mentadbirkan langit dan bumi. Nah, jika langit dan bumi itu ditadbir oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita, makhluk manusia yang berada di bumi, apakah tidak termasuk di dalam tadbir Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Nah, begitu. Jadi kesimpulannya, sesungguhnya kita berada di dalam tadbir Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Justru jangan kita perasan. Jelas ya? Oke. Apabila kamu mengetahui, katanya, nah, datang lagi ayat mengetahui. Mengetahui, kita dhabitkan sudah sebelumnya, faham dan yakin. Ya. Jika mengetahui tidak sabit dengan faham dan yakin, itu dipanggil tahu. Ya. Itu dipanggil tahu. Nah, adapun tahu tidak syar'i, bah. Tahu adalah istilah saja, lughah saja. Syar'inya adalah mengetahui. Begitu, faham kan? Nah, itu kaidah balaghah secara tidak langsung juga itu. Ya, mengetahui, nah di sana terkait faham dan yakin. Adapun tahu tidak terkait dengan faham dan yakin. Sebab itu banyak orang tahu, tapi dia tidak faham dan dia tidak yakin. Kenapa? Karena tidak terkait. Yang terkait itu adalah mengetahui. Nah, adapun istilah mengetahui digunakan bagi faham dan yakin. Nah, begitu. Nah, jelas ya? Okey. Apabila kamu mengetahui bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mentadbirkan dunia ini dan akhirat, ya. Nah, apabila kita faham, apabila kita yakin bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mentadbir, mengurus, mentadbir ay mengurus, ya, dunia ini, mentadbir ay mengurus dunia ini dan akhirat, dunia ini dan akhirat. Itu yang kita sebut kemarin, hari dunia dan hari akhirat, ya kan? Keadaan dunia dan keadaan akhirat melalui ayat Maliki Yaumiddin. Allah lah pemilik, penguasa, ya, yaum dengan makna hari atau kehidupan, betul. Ad-din dengan makna dunia dan akhirat. Nah, itu kita tafsir sudah ayatnya. Ya? Allah Subhanahu Wa Ta'ala lah pemilik. Allah Subhanahu Wa Ta'ala lah penguasa. Ya, hari, yaum, hari, ai kehidupan, ad-din, dunia dan akhirat. Nah, itu sekarang kita jumpa teksnya. Jadi katanya, apabila anda mengetahui ai faham dan yakin kan, bahawa Allah Ta'ala yang mentadbir dunia ini, mentadbir ay mengurus dunia ini dan akhirat. Nah, betul kan? Kenapa dia mentadbir? Karena dia pemilik, gitu kan? Kenapa dia pemilik? Karena dia pencipta. Nah, itu rububiyah. Itu panggil tauhid rububiyah, gitu kan? Nah, jelas ya? Nah. Jadi jika demikian, nah, kita yang berada di dalam kehidupan dunia juga ditadbir oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jika demikian, kenapa kita perlu perasan? Itu kan? Nah, buang perasaanmu. Kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Selama mana kau berada di dalam perasaan, kau tidak akan bergantung dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kau tidak akan bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Adapun orang yang
bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang mencabut perasannya, menanggalkan perasannya. Sebab itu disebut wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Orang-orang yang beriman hanya bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Makna tunggal bagi tawakal adalah berhubung. Kan? Hubungan. Itu makna tunggal. Okey. Jelas itu. Apabila kamu mengetahui bahawa Allah Ta'ala yang mentadbirkan, ay menguruskan dunia ini dan akhirat dengan memberi rezeki. Bagaimana Allah mentadbirkan dunia ini, dunia dan akhirat. Kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Dengan memberi rezeki kepada hambanya di dunia ini, dengan memberi rezeki kepada hambanya di dunia ini. Nah, ketika hidup kita di dunia, Allah memberi rezeki dan memberi pahala di akhirat. Dan memberi pahala di akhirat. Ini terkait dengan yang kita sebut kemarin. Boleh tunjuk semula. Apapun boleh tunjuk saja supaya kamu orang tidak buta, tidak berjalan di dalam gelap. Sama saja dengan makna buta, kan? Berjalan di dalam gelap itu pun buta juga. Nah, apalagi buta betul. Buta betul-betul. Lebih teruk dari itu buta perut. Betul kan? Betul kan? Betul lah. Perut pun boleh buta, tahu kan? Okey, kita bercakap semula ayat Allah SWT, Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin. Nah, ini dari mana Mizi? Middin. Fatihah kan? Nah, Maliki Yaumiddin. Malik kita bahagikan kepada 3 section. Ya. Malik dengan makna penguasa. Pemilik dulu ya. Pemilik, penguasa. Boleh dimaknakan macam-macam lah. Penguasa, boleh saja raja, boleh saja tuan. Faham tak? Nah, boleh dimaknakan dengan macam-macam. Boleh saja pemilik, penguasa, raja atau tuan. Boleh ya? Tuan punya, tidak salah. Nah, itulah. Yaum, perkataan yaum dengan makna hari. Yaum makna hari, ataupun kita tafsirkan sudah dengan makna kehidupan. Kemudian ad-din dengan makna dunia ya, dunia yang kita hidup sekarang ya, ataupun kalau perspektif alam syahadah ya, alam syahadah itu dunia dan akhirat. Nah, okey. Nah, jadi pada teks ini disebutkan apa ya? Pada teks ini disebutkan apabila kamu mengetahui bahawa Allah SWT mentadbir dunia dan akhirat dengan memberi rezeki kepada hambanya di dunia ini dan memberi pahala di akhirat. Kan? Nah, jadi kita tunjuk terus. Allah sebagai pemilik, penguasa, raja, tuan, pentadbir, tambah lagi. Pengurus. Nah, demikian makna. Ya. Ke atas alam ini, ke atas alam pada keseluruhannya. Nah, kita katakan alam itu adalah yaum, hari. Nah, itu termasuk alam. Kita pakai makna kehidupan. Ya. Nah, kita sebut tadi dunia. Di dunia diberi rezeki. Nah, kenapa diberi rezeki? Nah, terkait hidup kan? Terkait hidup. Nah, kerana itu di dunia kita diberi rezeki. Terkait hidup, terkait keperluan hidup dan sebagainya. Maka kita diberi rezeki. Nah, adapun di akhirat, ya, kita diberi, katanya diberi pahala.
Nah, ini istilah. Ya. Hakikatnya adalah kebaikan atau kebajikan sebagai gantian kebaikan yang kita lakukan di dunia. Nah, itulah maksudnya. Nah, jadi berdasarkan kepada struktur ayat ini, siapa yang boleh memberi rezeki ketika di dunia? Jawapannya Allah. Kenapa? Karena dia pemilik, dia penguasa, dia raja, dia tuan, dia pentadbir, dia pengurus alam semesta ini. Betul kan? Lima mimi. Nah, kenapa Allah SWT boleh memberi pahala atau kebaikan-kebajikan di hari akhirat? Ya, karena dia tuan. Karena dia pengurus, dia pentadbir, dia tuan, dia pemilik, dia penguasa, dia raja di akhirat. Jadi gabung kedua-duanya, dialah raja di dunia, dialah raja di akhirat, dialah pemilik dunia, dialah pemilik akhirat, dialah penguasa dunia, dialah penguasa akhirat, dialah tuan punya dunia, tuan punya akhirat. Nah, kemudian teks yang kita pakai sekarang, dialah pentadbir dunia dan pentadbir akhirat. Nah, jelas sudah. Faham tak? Nah, Walid mau kasih nampak, sebab itu Walid tulis-tulis macam ini. Kenapa mau kasih nampak? Supaya jangan buta. Betul kan? Nah, jika tidak nampak, buta saja. Okey. Maka hendaklah kamu berserah, katanya. Ya. Nah, apabila kita memahami itu, faham sudah kan? Ini kita bercakap dalam konteks ilmu tasawuf. Jika kita bercakap dalam konteks ilmu tauhid, nah itu terkait dengan apa ya? Terkait dengan rububiyah sudah. Terkait dengan rububiyah. Kenapa sih sila? Letih kita buang hantu dia. Okey. Tidak boleh belajar, susah mau belajar begitu kan? Mau hantar pulang tak? Jul, macam mana kau punya pendapat, Jul? Hantar pulang? Jangan. Lain macam baju. Okey. Dengan memberi rezeki kepada hambanya di dunia ini dan memberi pahala di akhirat, maka hendaklah kamu berserah, katanya. Ya, maka hendaklah kamu berserah. Ini kita belajar sudah ni, berserah. Istilah asasnya adalah menyerah, gitu kan? Nah, kita belajar sudah. Ya, kita belajar istilah berserah menyerah ini secara lafzi. Perkataan tunggalnya apa, Mizi? Kita belajar itu hari. Menyerah, ya kan? Menyerah diri. Ada dua makna itu. Nah, terus bukan tunduk dan patuh, bah. Menyerah itu artinya tunduk dan patuh. Nah, sifatnya ada dua. Satu, siapa yang ingat? Nah, Walid ingat, bah. Saja aku tanya saja. Nah, fast dan dia baca kitab, bah. Fokus. Ketika Walid tanya saja, dia fokus terus. Tidak boleh tanya. Nah, begitu. Nah, jika tidak, nah apa maknanya? Apa maknanya menyerah diri? Islam itu kan maknanya menyerah diri, antara maknanya, betul? Islam antara maknanya adalah menyerah diri, betul? Nah, itu kita belajar sudah. Nah, menyerah diri itu maknanya apa? Walid kasih kamu orang dua makna. Nanti kamu orang belajar di peringkat master, dan mungkin banyak lagi maknanya. Nah, peringkat degree ini dua makna saja. Cukup memadai sudah. Yes. Nah, itu dua maknanya.
Kamu orang ini lupa-lupa saja. Fast dia semua jadi lupa. Mizi ingat, Abang Jul ingat, Abang Rantau ingat. Kau seorang saja lupa-lupa. Ha? Nah, Mimi kau ulang Mimi. Dengan suara yang kuat. Suara jantan. Jadi ada makna itu pada kamu orang semua. Nah itulah makna menyerah diri. Kan? Jadi menyerah diri bagaimana? Artinya Islam bagaimana? Jika tidak taat dan tidak patuh kepada Allah Subhanahu wa taala secara ringkas begitu kan? Nah, Islam bagaimana? Menyerah diri bagaimana jika tidak redha dengan Allah Subhanahu wa taala, ya, dengan apa saja takdir yang dilalui, ya kan? Sedangkan kita berpegang dengan prinsip sidq wal ikhlas. Nah, dengan sendirinya membatalkan sifat menyerah diri itu. Dan boleh saja membatalkan Islam. Faham tak? Okey, jadi itu perkataannya. Maka hendaklah kamu berserah, ai menyerah diri. Pakai makna yang dua itu ya. Maka hendaklah kamu berserah, ai kan menyerah diri. Nah, menyerah diri ai kan dengan dua makna itu. Di mana kau mau tulis, kau tulis saja. Kitab kau luas lah. Faz tulis, nanti kau lupa saja. Ada sudah? Betul? Biarlah ilmu berada di kitab dulu sebelum masuk ke dalam hati, betul kan? Ini di kitab pun tiada, mau masuk dalam hati macam mana? Akhirnya sebab itu tulis. Maka hendaklah kamu berserah, dengan makna yang sebut sudah ya, dan bertawakal. Ini makna tunggal tawakal adalah apa makna tunggal tawakal Fas? Betul kah? Kau ini lain macam saja. Betul kah? Betul. Nah, dia yakin, begitu yakin baru betul kan? Dan bertawakal ai berhubungan kepada Allah, ai dengan Allah Subhanahu wa taala dalam apa juga pekerjaan ai amalan. Dalam apa juga pekerjaan ai amalan yang kamu lakukan. Nah, teks itu menunjukkan makna Islam, makna menyerah diri yang kita sebutkan tadi. Ya. Nah, justru kita faham, justru kita memahami, meyakini bahawa Allah Subhanahu wa taala berkuasa ke atas sekalian makhluk, ya. Allah Subhanahu wa taala pemilik, Allah Subhanahu wa taala ni kita sebut semua istilahnya di sini, ya. Justru apabila kita memahami Allah lah pemilik, Allah lah penguasa, Allah lah raja, Allah lah tuan punya, Allah lah pentadbir, Allah lah pengurus kehidupan sekalian makhluknya di dunia sampai kepada akhirat. Nah, kita perlu menyerah diri kepada Allah kan. Jelas ya? Kita perlu menyerahkan diri kita kepada Allah. Menyerahkan diri kita kepada Allah. Nah, kalau ikut Kalau ikut kitab akidahnya, khudu' wal inqiyad. Kan? Atau imtithalul ma'murat wajtinabul munhiyat. Nah, maknanya kita belajar sudah dari sudut akidah, sama saja rupanya. Ya kan? Nah, dalam konteks tasawuf pun sama saja. Kita menyerahkan diri kita kepada Allah SWT dan bertawakal. Nah, itu gambarannya. Musannif menyebutnya begitu. Pertama katanya berserah, istilahnya berserah. Ya, campur tawakal. Nah, jadi pada keseluruhannya tawakal ini adalah hubungan. Nah, berserah itu terkait dengan apa ya? Terkait dengan perhubungan. Ya. Nah, ini susunan berdasarkan kepada teksnya. Nah, hakikatnya hubungan dan perhubungan. Ini nomor satu, ini nomor dua. Paham gak? Nah, itulah hakikatnya.
Ya, betul Pak. Boleh faham kah? Ini hari rasa letih sikit lah. Tak sempat tidur. Okey, jelas kah? Nah, Walid tidak susunnya. Nah, sepatutnya tawakal sekiranya kita membaca berdasarkan teks Arab ya. Nah, bukan teks Arab. Ini teks Melayu. Nah, jika teks Arab datang dengan tawakal dulu. Ya. Begitu. Jika teks itu teks Arab datang dengan tawakal dulu. Jadi tawakal, nah itu mewakili hubungan sedang berserah dengan makna taat dan patuh, redha dan sebagainya. Nah itu mewakili makna perhubungan. Okey. Maka hendaklah kamu berserah, ai menyerah diri, dan bertawakal, ai berhubungan kepada, ai dengan Allah Subhanahu wa taala dalam apa juga pekerjaan, ai amalan. Ya kan? Nah, kita lebih dominan dengan perkataan amalan, itu terkait tingkah laku itu. Okey? Ai amalan yang dilakukan. Nah, jadi apa saja yang kita lakukan, nah itulah kita panggil kehidupan. Betul. Apa saja yang kita lakukan, mungkin saja kita sebut aktiviti di situ kan, aktiviti. Nah, apapun aktiviti kita, nah itu terkait kehidupan kan. Terkait hidup. Adapun orang yang mati tidak ada aktiviti sudah. Pada alam kita. Nah, adapun pada alam barzah kita tidak tahu. Ada banyak hadis-hadis juga yang menyebut bahawa orang di alam barzah itu boleh berhimpun sesamanya, begitu begini, begitu begini. Nah, Walid tidak tahu, aku tidak pernah masuk kan. Aku tidak pernah masuk alam barzah lagi, bah. Kamu orang ni jangan tanya, bah. Aku pun takut saja mau masuk alam barzah, tahu kah? Lagi satu alam apa? Ya, Ayah Pin itu alam apa? Basrah. Alam Basrah. Nah, itu lagi satu alam yang kita tidak pernah tahu. Alam rapu namanya itu. Okey. Jangan sekali-kali kamu melawan. Nah, itu pesan musannif. Jangan sekali-kali kamu melawan qadar dan qada, qada dan qadar. Nah, sebab itu Walid selalu sebut dia terbalik. Kan? Macam tadi kita sebutkan. Jadi Melayu menterjemahkan perkataan Arab jadi terbalik. Sebab Arab bercakap memang terbalik kaedahnya. Metodnya berbanding kita adalah terbalik. Nah, itu kamu orang jelas ya. Nanti kamu orang baca teks Arab. Nah, bentuk terjemahnya mesti terbalik, tahu tak? Itu. Macam keling-keling cakap, keling-keling bercakap, tahu tak? Kita panggil telur ayam, dia panggil ayam telur. Terbalik kan? Begitulah. Arab dengan kita. Kita panggil 45, dia panggil 540. Kan? Nah, ini kamu orang perlu tahu itu. Supaya nanti pergi ke Mekah sana tidak tertipu. Kita menyebut 45, betul? Kau sebut macam mana, betul? Ini perkataan ini. Bukan perkataan, nombor ini. Kau sebut apa? Kau sebut apa? 45 kan? Kau Mimi? Ini kau sebut apa? Ini. Tidak nampak. Kau pun mata 4 sudah. Baru saja aku cakap. Kau tidak makan sayur kan? Kau payah makan sayur, bang. Baru ini saja kau makan. Itu pun ku marah baru kau makan. Okey. Jadi ini 45. Arab ketika dia menyebut 45, dia sebut 5 dulu.
Khams katanya. Wa arba'in. Faham tak? Nah, khams, perkataan khams itu, khamsa, itu 5. Kemudian baru dia sebut 40. 5, 40. Nah, itu jika kita terjemah. Faham tak? Dia sebut apa? Khamsa. Khamsa arba'in. Wa arba'in. Biasanya disebut wa. Arba'in. Nah, itu sebutan Arab. Jadi disebut 5 dulu. Kemudian baru disebut arba'in, baru disebut 40. Nampak kah? Nah, itu metodnya. Nah, ini penting untuk kita. Khusus untuk kita, nanti kita mau baca kitab-kitab Arab. Nah, kita perlu menterjemahkannya nanti, berkaedahkan kaedah itu. Jika tidak, kita salah terjemah. Faham tak? Nah, Arab menyebut ayam telur. Nah, ketika kita terjemah, kita mau sebut apa? Telur ayam kan? Nah, kalau kau menyebut ayam telur juga, nah berarti kau menterjemahkan Arab secara Arab ke bahasa Melayu. Faham tak? Nah, itu bentuknya. Okey. Jadi, contohnya ini. Penterjemahnya Syekh Osman Jalaluddin Pontianak. Di sini siapa penterjemahnya? Nah, Osman Syihabuddin, bukan Jalaluddin. Osman Syihabuddin, betul lah. Syekh Osman Syihabuddin Pontianak. Nah, dia menterjemahkan. Kemudian dialih tulisan. Nah, ketika dia menterjemahkan teks Arab secara Arab ke bahasa Melayu. Faham tak? Nah, sebab itu jadi begini. Jangan sekali-kali kamu melawan qadar dan qada. Padahal dalam terjemahan kita, sebutan kita, apa yang kita sebut? Qada dan qadar. Nah, nampak tak? Jelas ya? Nah, walaupun ini hal remeh-temeh saja, tetapi penting bagi kita yang nanti mengkaji teks-teks Arab. Okey. Nah, pengajarannya, jangan sekali-kali kamu. Nah, kita itu. Kamu di situ kita, bukan orang lain. Jangan pandang orang lain. Kita. Orang lain mana kita tahu dah, itu terserah mereka saja. Kita. Jangan sekali-kali kamu melawan qadar dan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala, katanya. Kenapa? Kerana orang yang muslim, nah, orang muslim itu orang Islam kan? Tapi di sini muslim disebut muslim, kenapa tidak disebut Islam? Teks klasiknya sebut muslim juga kah? Betul? Nah, jika teks klasiknya menyebut muslim juga, nah di sana muslim di sini maknanya orang yang menyerah diri. Jadi dhabit. Ya, dhabit, kerana orang yang muslim yang menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala maksudnya. Tadi kita bincang tentang menyerah diri kan, berserah. Kerana orang yang muslim yang menyerah diri melihat sesuatu yang ditadbirkan, melihat dia, nampak dia yang ditadbirkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah bagus, baik. Nah, orang yang menyerah diri kepada Allah, sudah tentu dia melihat sudah tentu dia melihat pemilik, penguasa, raja, tuan punya, pentadbir, pengurus, yaitu Allah Subhanahu wa taala, ya kan? Adalah yang terbaik. Ya. Nah, sudah tentu dia memandang begitu. Faham tak? Nah, sekarang sama ada kita faham atau tidak faham, kita nampak sudah bahawa Allah Subhanahu wa taala mengurus alam semesta ini dengan baik, betul kan? Nah, sekarang apalagi kita bercakap di atas dasar ilmu, di atas pengetahuan. Nah, lebih-lebih lagi menampakkan kepada kita maha sempurna kuasa Allah Subhanahu wa taala mentadbir, mengurus. Kan? Betul kan? Nah, itulah maksudnya. Jadi katanya apa? Jangan sekali-kali kamu melawan qada dan qadar Allah SWT.
Kerana orang yang Muslim, yang menyerah diri, melihat sesuatu yang ditadbirkan. Melihat sesuatu yang ditadbirkan, diuruskan, diaturkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, itu adalah bagus. Kerana dia melihat Allah Subhanahu Wa Taala punya aturan, punya atur itu bagus, terbaik. Faham tak? Nah, dari situlah dia akan mengatakan Islam itu terbaik jika dia Islam. Kan? Nah, yang peliknya dia Islam, tapi dia menganggap Islam itulah yang paling buruk. Nah, itu pelik. Jelas ya? Mustahil, nah itu kita bercakap dari sudut pemikirannya. Mustahil satu orang yang melihat tadbir Allah Subhanahu Wa Taala itulah yang terbaik, mengatakan Islam tidak baik. Mustahil. Sebab Islam itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jika kita melihat Allah Subhanahu Wa Taala itu maha baik, penguasa, pemilik, pentadbir yang maha baik, nah justru yang dia datangkan itu baik. Sebab itulah penghujungnya, kesimpulannya, orang menyebut bahawa Islam itu baik dan membaikkan. Faham tak? Nah, Islam itu baik dan membaikkan. Islam itu indah dan mengindahkan. Ya. Islam itu sempurna dan menyempurnakan. Islam itu elok dan mengelokkan. Begitulah seterusnya. Ya, itu semua merupakan kesimpulan daripada understanding. Kesimpulan daripada kita memahami bahawa Allah Subhanahu Wa Taala selaku pemilik, penguasa, raja, menguruskan alam semesta ini. Jelas ya? Jangan kita menjadi orang-orang yang melawan. Nah, timbul permasalahan. Melawan. Hakikatnya kita berbincang sudah perkataan melawan ini. Ya kan? Nah, melawan di situ termasuk di antaranya makna melawan itu adalah makna bagi menafikan. Betul kan? Nah, perkataan yang dibincangkan di dalam teks akidah, perkataannya adalah bukan menafikan. Perkataannya adalah menolak, betul kan? Menolak apa perkataannya? Menolak. Okey. Perkataannya menolak. Nah, jadi menolak itu apa? Menafi, mempersenda, apa lagi? Menafi, mempersenda, ada 3 ke 4 ke lupa sudah. Bercanggah. Okey. Menafi, mempersenda, bercanggah. Bercanggah ini banyak pengertian bercanggah ini dimaknakan dengan dia tahu betul tapi saja dia bercanggah. Itu dipanggil. Ya. Ada lagi satu apa? Menafi, mempersenda, bercanggah. 3 ke 4 wali lupa saudara. Ya. Lama tidak bercakap tentang ini. Ini tahap-tahap kajian peringkat tinggi saudara. Sekurang-kurangnya kita ada 3 makna. Nah, itulah makna menolak. Ya. Jadi sekiranya kita termasuk dalam orang yang menafi, nah itu termasuk menolak. Melawan tadi yang kita sebut perkataannya di sana, melawan. Nah, melawan ini mungkin kita masukkan saja ya. Melawan ini boleh saja memberi makna bercanggah, melawan itu boleh saja memberi makna menafi. Kita masukkan saja untuk mengayakan maklumat kita. Okay. Ada berapa? 3? Apa? Nah, itu terkait dengan akidah. Nah, itu terkait dengan akidah secara umum ya. Nah, kita ini terkait dengan konsep tasawuf kita. Nah, itu pun betul. Itu betul yang sebenarnya. Apabila kita melihat dari sudut akidah, nah itu. Okey? Tapi apabila kita melihat dari sudut tasawuf diri kita ya, nah ini. Nah, sebab itu Wali suruh tulis tu. Kaya kita maklumat nantinya.
Semua ada di dalam kepala kita. Terkait usuluddin, terkait tasawuf, terkait fiqh. Okey, jelas ya? Janganlah sekali-kali kamu melawan qada qadar Allah Subhanahu wa taala, kerana orang yang muslim ai menyerah diri melihat sesuatu yang ditadbirkan ai diuruskan oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah bagus. Ya. Maka Allah Subhanahu wa taala menguruskan kita dengan agama. Maka dia melihat agama itu adalah bagus. Ya kan? Nah, bukan Islam saja, bos. Semua agama mengatakan bahawa orang yang menjalankan agama itu adalah orang yang baik. Semua agama. Kenapa? Kerana agama itu pada dasarnya datang untuk membaikkan manusia. Betul? Manusia jadi buruk jika tidak mengikut agama. Dan buruk itulah kemudian kita sebut jahat, kita sebut macam-macam lagi. Kan? Semuanya kerana tidak mengikut agama. Tidak ada orang yang mengikut agama akan dikatakan buruk kecuali oleh musuh-musuh agama itu. Ya kan? Nah, itu saja. Nah, terus. Meskipun katanya, meskipun tidak disukai oleh nafsunya, walaupun nafsu kita tidak suka. Ya, walaupun nafsu kita tidak suka, nah kita jangan melawan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Jangan melawan jangan bercanggah, jangan menolak, jangan menafi. Nah itu. Jangan mempersenda. Ya, sakit. Nafsu kita mana suka sakit kan? Nah, jangan kita menafi. Jangan kita menolak apa sakit itu. Kau tolak pun tetap kau sakit. Ya kan? Fahamkah? Allah. Nah, jadi kesimpulan daripada perbincangan kita ini ya. Ilmu pemahaman tentang ini boleh membantu kita untuk mencabut, membuang satu penyakit besar dalam diri kita, satu kuman kanser yang boleh merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala yang kita istilahkan sudah tadi perasan diri. Rupa-rupanya penyakit perasan diri itu boleh diselesaikan, dikeluarkan, dicabut daripada hati kita dengan apa ya? Dengan faham dan yakin tentang Allah Subhanahu wa taala. Dengan berserah diri secara sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah. Nah, sebab itulah kita diajar supaya taat walaupun kita bercanggah dengan kita. Ya. Nantinya taat itulah yang akan membantu kita untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita diajar supaya berbuat baik walaupun bertentangan dengan nafsu kita. Kenapa? Kerana berbuat baik itulah yang membawa kita untuk taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagian ulama mengistilahkan barakah. Barakahnya itulah yang menyebabkan kita nanti ya taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru itu kita jangan berhenti berbuat baik. Justru itu kita jangan berhenti berbuat, jangan berhenti apa? Jangan berhenti menahan, menegah diri kita daripada perasaan, gitu kan? Sehingga satu masa barakahnya akan menyebabkan kita kembali bergantungan dengan Allah SWT. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Orang yang beriman hanya bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah. Kemudian kata musannif sebab ke-8 ya, ke-8 sebab kamu berupaya meninggalkan tadbir. Nah, baru poin ke-8. Nah, boleh sebut sudah di awal tadi, ini menunjukkan pentingnya hal ini. Ya. Sampai-sampai musannif mendatangkan 10 poin. Semuanya tentang bagaimana kita boleh meninggalkan perasaan itu. Sehingga katanya, sebab kamu berupaya meninggalkan tadbir. Meninggalkan tadbir ai perasan diri. Adalah kerana kamu telah mengetahui. Nah, masih lagi kita datang dengan istilah mengetahui. Yang sifat mengetahui itu faham dan yakin. Ya kan?
kerana kamu telah mengetahui, ai faham dan yakin, bahawa kamu disuruh berbuat ibadat selagi kamu hidup. Nah, kita faham dan kita yakin bahawa kita disuruh, ai diperintahkan supaya berbuat ibadat selagi kita hidup. Nah, jadi terkait dengan mengetahui, persoalan besarnya apakah kita mengetahui? Ya, sisi lain ramai orang, masih ramai umat yang tidak mengetahui. Artinya tidak faham dan tidak yakin, gitu kan? Kenapa mereka tidak faham dan mereka tidak yakin? Nah, karena mereka tidak belajar, mungkin ya. Itu satu kemungkinan, mereka tidak belajar. Nah, jika tidak belajar macam mana mau faham, macam mana mau yakin? Nabi kita lagi belajar. Ya. Justru Nabi kita belajar, apakah umat tidak perlu belajar? Tunjul? Nah, jika tidak belajar, bagaimana mungkin datangnya faham, datangnya yakin? Nah, jauh. Faham betul? Nah, syukur pada Allah SWT. Allah SWT meletakkan kita di posisi orang-orang yang belajar. Posisi ilmu. Jadi, orang-orang yang mengetahui berarti dia belajar. Ya, kerana dia belajar, dia sampai kepada mengetahui. Artinya, sampai kepada faham dan yakin. Nah, apabila dia faham dan yakin bahawa dia disuruh berbuat ibadat selagi hidup. Faham itu. Ya. Kita memahami bahawa kita diperintahkan oleh Allah SWT berbuat ibadat selagi kita hidup. Betul kan? Tidak ada orang yang belajar tidak faham itu. Orang yang tidak faham itu adalah orang yang tidak belajar. Itu saja. Pernah kami diceritakan ada satu estate. Tahu ke estate? Estate ini kebun getah ini, tahu tak? Nah, sekarang kelapa sawit semuanya. Dalam estate itu tinggallah sekelompok masyarakat terdiri daripada India dengan Melayu. Nun di sana estate itu. Aku tahu buat tempatnya. Tapi tidak boleh sebut, nanti orang marah, tahu tak? Nah, jadi masyarakat India dengan masyarakat Hindu, masyarakat India dengan masyarakat Melayu di estate itu semacam saja, tahu tak? Semacam. Perangai semacam. Kan? Bagus masyarakat India lagi, sebab masyarakat India ada tokongnya di dalam itu, estate itu. Mereka ada tokong, ada kuil, mereka akan bersembayang di kuil mereka. Yang masyarakat Melayu di situ tidak tahu agamanya apa. Kan? Diberitakan bahawa tidak ada yang solat di situ. Tidak ada yang solat. Ini cerita tahun bila ya? Tahun 90-an ke 2000 gitu. Nah, sampai-sampai, ini cerita sampai-sampai ya, dalam estate itu, pergaulannya, anak darah orang Melayu, bergaul dengan lelaki India. Begitu, Pak. Anak darah India bergaul dengan lelaki Melayu. Nah, akhirnya, ada kelahiran, ada beranak di luar itu kan. Yang anaknya, yang perempuannya Melayu, anaknya macam India. Yang perempuannya India, anaknya macam Melayu. Nah, ini kisah benar, betul. Nah, di dalam itu mereka tidak peduli solat, kan? Mereka tidak peduli apapun, bahkan mereka tidak tahu apapun. Nah, timbul isu apabila orang daripada situ mau menikah dengan orang luar. Itu timbul isunya. Sekarang kan pejabat agama itu ada interview-interviewnya gitu kan. Nah, bila interview satu pun dia tidak tahu, Pak. Bila disiasat-siasat, rupanya daripada tempat itu, alamatnya tempat itu. Nah, dihantar orang siasat betul. Faham tak? Apapun dia tidak tahu. Dia tidak pernah tahu tentang Allah, dia tidak pernah tahu tentang agama, dia tidak pernah tahu tentang salat, dia tidak pernah tahu tentang kalimah syahadat, dia tidak pernah tahu apapun. Sampai begitu. Dahsyat kan? Nah, ini tentang orang yang tidak pernah tahu. Jadi kita sebutkan fakta ini untuk menunjukkan sememangnya ada. Kan? Sememangnya ada. Orang yang tidak pernah tahu. Nah, itu pun dibincangkan oleh para ulama. Orang yang tidak pernah tahu kerana
tidak datang kepada mereka sumber-sumber pengetahuan, itu kan? Nah, mungkin satu. Lagi satu, orang tidak pernah tahu kerana sengaja tidak mau tahu. Nah, itu tetap dalam keadaan berdosa. Kan? Nah, mudah-mudahan kita tidak menjadi orang yang sengaja tidak mengambil tahu, bahkan kita berusaha untuk mengambil tahu. Nah, apa pengetahuannya? Antara pengetahuannya adalah kita disuruh untuk berbuat ibadat selagi hidup. Nah, itu. Jelas ya? Apa dalilnya? Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hijr ayat 99. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, dan sembahlah, yakni berbuat ibadatlah, ai kepada Tuhanmu. Nah, perkataan kepada hilang di situ. Dan sembahlah, yakni berbuat ibadahlah, ai kepada Tuhanmu. Nah, tulisan pun salah sudah, Tuhamnu pula. Tuhanmu, kepada Tuhanmu sampai datang kepadamu yakin. Sampai datang kepadamu yakin. Perkataannya hatta ya'tiyakal yakin, sampai datang kepadamu yakin. Ai, tafsirnya sesuatu yang kau yakini. Sampai datang kepadamu yakin. Nah, yakin itu apa? Nah, belum menjawab apa. Maksud di situ adalah sesuatu yang kamu yakini. Nah, apa yang manusia paling yakin? Dalam keadaan manusia tidak tahu apa yang manusia paling yakin? Dia tidak sampai yakin, melainkan dia tahu ya. Faham, tahu, faham, yakin, begitu kan? Nah, yakin itu ada di posisi ketiga. Dia tahu dulu, kemudian dia faham dulu, kemudian baru dia yakin. Nah, apa yang manusia sememangnya yakin, sekalipun dia tidak belajar loh. Apa? Nah, mati, betul. Kerana mati itu tetap diyakini manusia, sekalipun dia tidak belajar. Betul kan? Nah, bahkan tidak ada agama yang mengatakan tidak mati. Semua agama. Berarti mati itu adalah perkara yang diyakini. Nah, itulah maksudnya. Dan sembahlah, ai berbuat ibadatlah kepada Tuhanmu sampai datang kepadamu yakin, ai sesuatu yang kau yakini. Sedangkan sesuatu yang kau yakini itu tidak lain melainkan mati. Nah, buatlah ibadat sampai mati, itu maknanya. Jadi ayat ini surah Al-Hijr ayat 99 ini mendukung fakta poin ke-8 tentang kita disuruh berbuat ibadat, diperintah berbuat ibadat sampai mati. Nah, itu. Nanti orang-orang yang free think, orang-orang yang free thinker, nah mereka membantah. Kenapa kita perlu buat ibadat? Nah, kita born to be free. Begitu. Kita mau bebas dan sebagainya. Kenapa kita disuruh berbuat ibadat? Karena itu adalah ikatan di antara hamba dengan Tuhannya. Kan? Jadi ikatan di antara hamba dengan Tuhan itu penting. Manusia sekiranya hidup tidak ada ikatan dengan Tuhannya, nah rosak manusia itu. Kan? Peradaban dunia menunjukkan ya, komuniti paling rosak adalah etis. Paham tak? Ini kita bercakap tentang tamadun dunia, tamadun manusia khususnya. Komuniti, kelompok yang paling rosak adalah etis. Dari etislah datangnya LGBT. Tahu kah? No. Dari etislah datangnya perempuan kawin perempuan, jantan kawin jantan, skru kawin dengan skru, nat kawin dengan nat. Mana tuh? Nah, datang dari etis itu. Dan bagai-bagai lagi. Kan? Kemudian kata musannif, apabila anda menumpukan perhatian anda, yakni hati anda, cukup. Wallahu a'lamu bisshawabi au kama qala.
Lambat nak habis 10 ni pun ya. Nah, besok nanti lagi panjang ceritanya asrar malakut. Istilah-istilah ini yang kamu orang tidak pernah dengar ini. Maqamul ubudiyah, roh maqamul ubudiyah. Ada 2 istilah besar itu. Wallahu a'lam. Okey, ada soalan kah? Boleh. Ini salah satunya bentuk pengajaran yang sedang diajar kepada kita lah. Jadi pertanyaan boleh ke tak boleh, jawapannya boleh. Kerana itu kita diajar supaya melakukan satu persatu yang sedang disebutkan oleh musannif Imam Ibn Athaillah Iskandari. Cuma apakah dia boleh hilang terus ataupun dia mungkin keluar masuk misalnya. Sekejap ada, sekejap tidak. Nah itu satu kemungkinan lagi. Satu kemungkinan lagi lah. Kan? Tapi yang pastinya berdasarkan kepada huraian para ulama, mereka mengatakan boleh. Orang yang mencapai taraf salihin, nah itu adalah orang yang mampu membebaskan hatinya daripada perasaan yang kita sebutkan tadi. Nah, jika tidak boleh, berarti tidak wujud salihin itu. Kan? Tidak wujud yang dinamakan sebagai salihin. Sedang Allah mengatakan orang soleh ini akan wujud, akan ada. Begitu kan? Termasuklah syuhada siddiqin akan ada. Nah, kita balik kepada poin yang kedua kita sebut tadi, boleh jadilah. Kadang dia ada, kadang dia keluar, tak ada, kadang dia... Nah itu mungkin keadaan-keadaan kita sedang membentuk diri kita. Kan? Kita tak mungkin terlepaslah daripada... Ya begitulah hal-hal yang lain pun. Dalam keadaan kita membentuk diri kita, kita tak mungkin terlepas daripada salah. Yang kita dengar hari ini namanya salah. Tapi kita terlibat juga. Misalnya kan. Nah, hak tu terkait dengan kita ni lemah. Terkait dengan Allah sebut dalam Quran, innal insana khuliqa halu'a. Sungguh manusia itu dijadikan dalam keadaan yang lemah, kekurangan. Jadi tetap ada kesilapan-kesilapan dia. Jadi yang penting kita diajar, yang penting kita jangan buat kesalahan dengan sengaja. Itu. Jangan penting kita, nah istilahnya adalah melakukan kesalahan dengan sengaja. Yang penting itu. Adapun kesalahan yang tidak disengajakan, nah itu termasuk di dalam kemaafan Allah SWT. Jadi satu benda yang kita nak jaga ialah jangan kita buat salah. Itu ialah. Adapun tersalah itu adalah termasuk tabiat kita manusia. Banyak tersalahnya. Kan Miji kan? Naik motor saja lalu selisih dengan kita. Bang Miji. Kita tengok dia kan. Biasa saja. Itu tersalah namanya. Faham ke Miji? Boleh Miji dah? Alhamdulillah. Nah, ada soalan apa kamu orang? Sila, sekejap. Okey. Itu yang kita belajar sudah itu. Kita belajar sudah kan? Kita belajar sudah orang yang kadang-kadang rasa takut, kadang-kadang tiada. Ini berarti kadang-kadang dia taat, kadang-kadang dia buat maksiat, kan? Nah, selama mana dia ada rasa takut, kadang-kadang ada, kadang-kadang tiada, itu terkait dengan fasik. Ya? Nah, penjelasannya ada sudah. Itu terkait dengan rasa dan perasaan orang-orang yang fasik. Jelasnya? Nah, kalau dia tidak ada rasa takut langsung, nah itu terkait dengan rasa dan perasaan orang kafir. Kan? Paham tak? Nah, orang kafir dia tidak langsung merasa takut. Tapi bagaimana kalau macam dia ada rasa takut, tapi dia merasa yang dia tu boleh hidup lama. Sampai kan dia macam dia cakap, nantilah tobat, nantilah umur 30 sekarang masih tobat. Nah, dia berkhayal betul. Itu dia berangan-rangan, dia tidak hidup di atas kenyataan. Paham tak? Nah, kita belajar sudah itu. Hidup di atas kenyataan.
Jangan hidup di atas khayalan atau berangan-angan. Nah, itu kita belajar sudah. Dan yang persoalan yang kau kemukakan ini sebenarnya melibatkan orang-orang yang tidak mencari ilmu, tidak mengkaji diri, tidak belajar tentang diri. Faham tak? Nah, dalam arti kata yang lain, dia tidak kenal dirinya secara ilmu. Nah, itulah yang terjadi. Faham tak? Jadi dia rasa dia mau hidup lama lagi, nanti dululah, tiba-tiba mati di lusa. Nah, itu dipanggil khayalan, itu dipanggil angan-angan, sebagainya. Ya. Jadi kita hidup di atas kenyataan. Kenyataannya boleh jadi kita mati sekejap lagi. Nah, berarti jika perlu taubat, taubatlah sekarang. Begitu. Faham tak? Nah. Jadi kita sentiasa di atas kenyataan. Jelaslah ya. Mudah-mudahan Allah merahmatimu, melegakan sakitmu. Bomo Melayu Sudinya letih sudah. Okey, Pak. Lainnya, pertanyaan tadi. Nak panggil makan kenuri dah kah? Nak panggil makan kenuri dah kah? Nak panggil makan kenuri dah kah? Ah, dah. Okey. Yes, of course. Memang itu tujuannya pun. Sebab yang namanya ma'rifah, yang namanya apa ya? Yang namanya musyahadah. Ada 4 itu apa? Lupa sudah. Mula-mula apa? Ma'rifah, musyahadah, mukasyafah. Lagi satu? Mahabbah. Ya kan? Nah, kita sebenarnya apapun bentuk, apapun proses yang kita lakukan, kita sebenarnya menuju ke arah itu. Itu merupakan bahagian daripada implikasi yang akan membawa kita sampai ke kemuncaknya. Kemuncaknya adalah sempurna hubungan dengan Allah SWT. Jadi musyahadah, ma'rifah, musyahadah, mukasyafah, mahabbah, itu semua adalah implikasi-implikasi yang akan berlaku kepada kita, yang menyebabkan kita boleh sampai ke puncak. Jika tak berlaku implikasi-implikasi itu, kita dalam keadaan berat. Contoh, kita tak merasakan keindahannya ibadah. Nah, ini akan memberatkan kita, memayahkan kita. Apabila kita merasakan keindahannya ibadah, nah di situ akan menyebabkan kita semakin naik, ya. Yang endingnya, puncaknya adalah sempurna hubungan dengan Allah SWT. Ya, itu memang betul lah. Memang strukturnya begitu. Cuma kita tak menghuraikan dalam bentuk yang spesifik lah. Jadi banyak cerita jadi pening. Kan? Jadi kalau kita perhatikan, saja kita bincang bila. Ini sangat-sangat bermanfaat sebenarnya. Kalau kita perhatikan, kita tulis dalam struktur yang kita susun ya, supaya kita nampak perjalanan diri kita khususnya. Contohnya ilmu nombor 1 ya. Nombor 1 ilmu. Nombor 2 sedar diri. Ya. 1 bahagian. Ketiga, Allah terima diri. 1 bahagian. Dan keempat, sempurna hubungan dengan Allah. Ya, sempurna hubungan bla bla. Kalau kita perhatikan poin yang kita cakap tadi kan, musyahadah, mukasyafah, ma'rifah, musyahadah, mukasyafah, mahabbah, dia berlaku di antara ininya. Dia berlaku di antara ini. Jadi musyahadah, ma'rifah, kedua musyahadah, ada makna-makna yang tersendiri ya. Yang ketiga mukasyafah, dan yang keempat mahabbah. Dia berlaku di sekitar-kitar ni. Jadi kalau kita ambilkan katakan tadi mahabbah. Nah, kalau sampai di sini kita mahabbah, inilah kemungkinan yang akan menyebabkan kita sempurna hubungan dengan Allah SWT. Itu sebab tu dalam konteks struktur kita nak habaq kata semuanya berkait. Macam kita sebut tadi kan, semuanya dia berkait. Dia membawa kita kepada hal tu sememangnya. Clear? Lain?
Sudah. Kamu tanya apa, Mizi? Saya dah faham betul. Kamu pulang kah? Mau kasih tiket. Betul. Mari cek tiket. Tengok. First class Air Asia. Penang KK. First class. Tingkat atas ni, tingkat atas. Bagi nama Mizi. Keram aku, tahu kah? Kita di sini bebel tengah mati kat dia. Dia buat sardin kering ni tapi buat hal. Keram. Kalau ada mesin chopper tu kan, tarik dia lempar mesin chopper tu ya. Keluar bagi kambing makan. Payah. Okey, sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa